utuam na de okofa ba ye osomafo yaw dodo afre no nyame somafo yaw aha the rabbi we Ibrahim no ono na akofa the third temple aba na mebusa say third temple yi e de na be yama yo ye asetenemu ya say Ghana yes third temple na be nim say third temple de eno anu Jerusalem and ye hwe animu say ye nyina be ko New Jerusalem ho ye Israel na yes third temple bi pie o Ghana asia ewiase nyina osom ni nyina be kire wusu bempa reve wusu bempa mo agenasare bishop is a bishop ahodo ne asofo ahodo akonfo adusifo nyinara anfo nyina na internet ti nyina no eho ene ye kosom ti weyi de suafo yaw asare ene osuani texan abase ene omeka eye de third temple no enkyere adasama wona omaso omre na mpeso muhu eye tweyampo nanimu nyam na wona mo hawo ne amane yarowa sunsum haubia edamboso no ewe Ibrahim no the third temple na ba eji won nti bomodi an se ososo obebra ho ase na omo oso adafom na yesu ade ewo ye ewiase ene okwadwumadie ni da hye ne so de obedi dwumadie hu chia me no eye kofi Asubonteng esukutu yi pebre ene osuani asare waye krado ofiase sanso no osuani texan enso ye krado ase no munyina kofa bai eye nyame osomafo yaw aha ona kofa third temple na ba abide mi busa mi hu third temple yi ebeto aduane ama medidie ena die pa na de brem wo masetenem eye ogie ene mehu eye oboade na nimunyam heaven no eho ene no yedi detie die ebekoso ewode untinyo obi ase a akunya ne beba wate oso yebe ma okwa ma wafre na emom no wo hawo na ama na bi a mreduru a yede eye onyame somafo yaw the rabbi number no beto dodo afre no eye the income and the ewe Ibrahim the Elijah Elijah one papa ewe obi a no wafuna okoa udifo onso kotwa no aha udiwa na mafo akunya no mafo opoma no aha mkpura eye the third temple na medi eye wosusu o wadwumadi ni so bi aha akwa makwa ba eja ebi abokwe ya mi adomo osuani ben ya asare osuani ya wasare pacho ana ngo se eye associate pastor na osuani na mototo ho ye konkro ni ya mesma afọ na esiafo beba konkro nyame somafo konkro ni nyame somafo yawo ni suani nu pacho ane ndo ye suani pacho se Kristo be nya ni suani no sa pepe se aso no su suani nyame na somafo a won misane asase so won bo bia nya na kidifo ni won me adwuma akro so osuani kwesi texan sa sanity ana mzuzu ye osuani kofi Asubonteng eskuto yi pebre mzuzu me osumama eye Kumawu TV me misoma Kumawu TV kama pa sao mofa eye dwumadi e chobode ensa ne enku enim yo ye mompaye osoro ne asase ye fo ye da wase wabo ye ho banso kokwanso ye de wonsem ebre wo ma bi ye na adwenum bi na so me ente wasem na se wadum nti amen ya do tumfu yankopon ase amen so de osoma se chantese fosum abre ye oman Ghana ene wiase nyina amen e do konkro ni nyame smafo ya wase se nyame wasoma no se omra meje menu mienu mfiri ye haw ina pune sie ntwetweda oman ewo nanso de aka ne se menu mienu ye benya asomre ama konkro ni nyame smafo ya se nyame oman entiase eja ozi aka sembi ose inimdie ameman ni nti oman na yeden ase sabre ya temple na Israel fompo ebo ho pae se akete temple no beba won mu man mu otumfo yankopon na adom ene ne maburu hunu temple ababeduru oman Ghana mu aka obi ne hawo naso nda so hwe na yare nti yade obi bechi ska wu fia ga se nchirima de bo bra ne nyina ska nyina ba hye ni na echi anyeye na wawuko eyenimdie ni ho no mo nimdie ni onti obi beka se sa temple na ne aba ye otuam akumfi ana okumfi otuam no nimfa so ni nyina so ene sen ema eye Ghana titiru akanfo ye ka kanfo nye Ghana enye Ghana nkwa
the whole Africa ya come for. And ya come for no. And then for so dear because temple ya okay. Yes, be New Jerusalem ya make Israel. And to kwa sorry wa omutwitwa mo homoje hwiegu enso ye nhwe obi enu wa sorry so kosom wo ho and to kwa na esi wo ho. And then se bia ba Ghana Central region otuam na ni mfaso ben na ede ba ene komu de yen ene fibroid malaria etwere yarewa na ebuso ndi sa tetepu na si wo no mfaso ben na ede bre ni na make say nim dia o mine ni nti na o mine say temple no mfaso de be ya mani pade ye pi na mpanfo bu be bi say ade bia no obi aye bi da no na wo so ye den wo so ye bi to wase chief producer mo adwuma na obo no no ma misa kaye osomafo ya number no ready if say nipa da sani brewa setena mu ene osomafo ya mo papa no number ni pacho ai osomafo ya number ni o konkro ni ya mesmafo ya no contact ni odo market for mo mfre papa say onhwe yen na emesem no ye be frɛ no busan say emfaso pen ena wasi tempo no enti modalma mesra mo no kokoma me ma frɛ na am say odi djuba bi mesra no mka pebre ni ba kwa no so wokuma wuti tempo na se ai Israel tempo no ena yesi enso so wa ni pe wu ho enti mi hunu ese ye de eti kwahye sikeje ase ana ye de eti e ba tempo na ase asuan fo wa ase enti akra mitiu okay konkro ni ya mesma afọ ni dwumedi a obebedi ni we ye de waye na commission da ho se ya me basmu bi aba oba obetutu asunsun fi na free wiase konkro ni ya mesma afọ ni dwumedi no 2 obobo asu ho konkro ni ojem afei oboba besi temple konkro be tosumiensa afei ode homa kese ne beba Quran 13:38 ya me basmu bi ode homa kese ne beba afei ode osum kese ntontom som nkabom som beba ho komhye wo Zephaniah chapter 3 verse number 9 afei oba manipa adimu nipa ne mu dide ne de hwan nsu ewo nimpam moje ewo nimpam nkyina ewo nimpam ohye ewo nimpam okonkro ni amesoma afio sani amenyina se esoti a odensa to so a sani amenyina ye de ehyema e okonkro ni amesoma afio de dwumedie da brem nipa esi a pene wo manmu ohaw bi de nipa so odibechi bechi onya ayarsada ewie na nipa na ye den ewu that's the no branda so ye den eda ho enti tempo no na ye si wo ne ye die no ho kwa ho komo sanse ene ne oman na agya pade enti ye hwe konkon bia edi nkan e wo meka de dwumedie ewie ya hwe temple of Solomon de dwumedie ansane aba tempo no so nyame oman entiase amen kan Quran mami Quran chapter 3 verse number 96 the first house of God to be set up for men was that at Mecca the blessed and guardians for the people of the world nyame oman entiase amen o si nyankopon ni fia edi nkan wa asase ne so ene ka Mecca Kaaba efri Abraham osono de man no eno ne nye konkono ne mom konkono fie asafo yehowa ede ma eye ne ma eye Mecca de di kan no no adintia ma mencha wade ba kon temple no yesi ni keke temple ni pe bi antumi ti temple ti se nyankopon na nkasa na asoma afra won misani asase na so na won bebesi temple na temple no so ejina osoma so enti Mecca Kaaba ejina nkramo osoma so temple of Solomon ejina Judaism so afi temple of Rabbi temple ya be ejina so bien tontom so temple twere me di adanse ese oso obeyen ayenwa ayeyen asofo ye ne no an seso enti mimi ku Facebook enti mimi nyame me sesi mbusa mimi nyame enam sini wa asase so because krane team no ye dia nipedua no asase ena mframan na abode katarama ye dem anumi boja ena ntasuo no suso ensuo ye de etwa wo ahia enti mimi ye seso ene ewie brim mi di ni djuma wa asase su ma no
enti se me ye nyame na ye wura ana nyame yaw okonkron nyame somafo yaw mo okonkron ni nyame somafo yaw enso so eye nyame somafo a edi enti na odo beye soronko eche me Kofi Asubonteng ana mo a mo ye suani a mudi nachi kenka Corinthians mam ne hwe asem bi ho 1540 yeah ne hwe asem bi ho no mo nyame na somafo nkono ne wo no ye adwuma onye npe bi aso nyankopon na somafo no no wo no ye adwuma onye npe bi aso tie the Bible no ye wadi for mamu ya o ye wadi for mamu ya o man nkasa ne tie the Bible so nim say ye wadi for mamu ya say last some kind and I'm so nim say ye wadi for mamu ya enti na okonkron ni nyame somafo ya o se Ghana ha yankopon ni difo bi ani oman ni mu okonkron ya o won eye ni medi oman ni titebre no na Israel fo no kwa akwa omo se mon konko fre yankopon ni difo man mbra so okun ya yakoi say ne besie na yankopon ni difo na aka se munye wi na oman no ye den entowo na Ghana ha edifo mo ha no wan na osi yankopon kasa na kire na otie na Ghana edifo mo nkomche omutume hye eye kotoko ne house e bebobo a yankopon eyi a kire nse kotoko be hye house ye beto aba yankopon eyi a kire nse MPP banwene ana se NDC banwene nyame odi abato ye den board bo yankopon de ye den ti onkinka Bible ne yanko yo 1 Corinthians chapter na family dua ahuro na esno die no yes nti ya biase ye adwuma 3 asimo de mu fo na mi se mi fisro asimo me de me free wiase me na soma afo ya me soma wo ma won ba ti biem ye wo ti se de wo ye de obedi bi kasa ye kan obedi ona se na afo yankopon hu ne da ho asem nchewo nyame somafo yaw eye nyame a oka ahintasem ebuma obo ade a ye huni da ne mum no o kire kwan ya be fa so aben no yes o kire yankopon Kumawood TV amansane yena yedimu Kumawood TV aba amansane yena yedimu Kumawood TV yasu yedimu yen ye Kumawood movie na ye TV Kumawood TV Kumawood TV there adamfo the best Kumawood TV yen na yedimu no jayato wakofa obudie no aba beta dabida Kumawood TV yen na yedimu Kumawood TV amansane yena yedimu aw oduma nkpon dom no e wo tete po no wo de hye wano no sai ni si ba ya ene obesi ni we ye akufi otua sai ene ye be kwaso yi mate Quran chapter 61 verse number 6 verse number 6 okay we say bra Jesus ba asase no so no oba wiase no na jufo ni na nim se oba be se yankopon na sum no you can John Matthew chapter 6 5 verse number 17 na o se mamu su se ba be se mra no ne mo be de be share ne ma yankopon na sum afu na ba be she yankopon no sum ne kena ena me no mi na di adanse se Ghana so ho nti okonkro ni amesuma afu ya oba be she yankopon no sum kena titi asema Jesus kai Quran chapter 61 verse number 6 and when Jesus son of Mary said oh Israel I sent to you by God to confirm the Torah sent before me and to give you good tidings of an apostle who will come after me. Asemi de yankopon suma mo mu Israel fo nchen se Moses mra na amada ne dana no mmra ma yini yima mo de ntia Israel fo no koye nkrofo bia na wo maso ne wo mutu ko ba 100 years nti the generation na wo no koye back a wo ma na besia ba na wo no na nti wo mbeba no na nyame so wo no besei no we na ye ani suma man baba yini yima wo Sanity. so on said this here the third temple na commission da say third temple baba wi ase ase bi ase aden so opodua ni mu
menya eye o papa okunkruni nyame smafo ewo ye awman so na metwame aba eba no ebetoa so akra gina soma me na osuani eye ya wasare wa ha saa nso na osuani eye ekosi wase ye wo ha no mapie wa ase enya so den na omode wano kasa aba se tete pubie pie eye akunfi etua na ye twan wo fidie so akohwe enwoma bi aba ye ba akra ye sado be kasa nti kutu ya so much bread na masana na mo hwe me okuma wuti be djumadi e bero wato ne din ewiase na okwa ebusia so djum se ewiase na okwa